bases familières. L'artiste les transforme selon sa fantaisie. Le jeu des vagues et du sable, le bariolage des foules explique l'art de James Ensor. Tel peintre s'amuse d'un coquillage ou d'un poisson. Tel autre est frappé par la grandeur tragique de la mer. Dur visage, dur métier, que Permec a traduit durement. Vastes horizons, lignes précises des arbres dénudés, c'est la Flandre chère à De Sablaye. Dans ce pays de peintres, chaque saison, chaque geste trouve ses interprètes. Pays d'humbles gens, telle cette jeune fille de Gustave de Smet. Pays d'humbles croyances, qui fut glorifiée par les vieux maîtres de l'école flamande. Les anges musiciens de Memling peuplent toujours la campagne flamande. On coudoie partout les modèles des anciens. Les peintres de la Flandre ont peuplé leurs paysages d'êtres hallucinants. Le symbole de la campine de Jacob Smith redit avec ferveur la paix des humbles. Autour des fermes,
les fleurs sont cultivées avec amour. Depuis Bosca, les peintres leur rendent un hommage constant. Majestueuses forêts ont trouvé en Rubens un chantre romantique. Le pays Mauzan, avec ses rochers et ses capricieux cours d'eau, a conduit Patinir à faire du paysage un sujet de peinture. Le travail de la Wallonie, le travail du port d'Anvers, toutes les formes du travail ont été exaltées par Constantin Meunier. Voici les joies saintes que la Belgique dispense depuis des siècles.